tua thei dingin Pathian in eimau ei pui ding ta hen. Kipak e. Tuni tarik 22 ni ahin, YVA Haupi Block in Bulian Relief Camp ah van poimaw chuam chuam a um ding a kiti a. Hi ding ah chun tu'hin ka chia ua, Bulian IDP te camp ah ka um lai tak uh ahi. Te IDP camp ah ka um u. Zia hi Bulian Relief Camp, Tangphai Synod in a sakpiak ahi. In 200 leh ti lam a ting ta, 100 leh ti lam a ting tau a, tu'hin 80 leh ti vel a um u. Hi ding ah chun tu'hin YVA Haupi Block in tawmngai pawlte a pat a panpina kidongte hawmzak dingin kisa ua, ka mun tung ding ka tau a. La loi pateu le hung gen zing u. Ahinla nang u lung ti bang bangma hung kisaidok thei nai pua ma. Government lam a le fabricated house a umte hi tunung leh nêk le châk a regular ah la mu theina ding uh kha, i loi pate kiang ah kigen amau'n le taipi zing u ma. Ahinla bangma fel nai pua, sum tup phai le chu nang u sâng ah hung fel masa zaw deu ding dan in a um a. Sum tup phaite chu hung vangpha zaw mai thei ahi chu. Nang u sâng ah hung vangpha zaw baih mai thei. Nang ua, nang un le, la in le in u, ration la don theina ding uh kha le government lam ah kibuaipi zing a ma. Ahinla bangma fel thei nai pua. Hilele tuni hi keu YVA Haupi Block te'n Lanva TD Block khu ka let kol uh hi. Zia na chun NGO khenkhat ahiloleh ministry khenkhat te'n panpina neu cha cha hung piak teu haw hung sik khen u maw, thiang thiang a gen in hung sik khen u. I tak a ding hitaleh, S Bualkot hitaleh, i sak ah, lam sak ah, i camp te a ding hitaleh neu cha chan, chun bang ah sum tup phai lam hitaleh, ti in, i mi i sate haksat dan i buai dan uh kibang vek ma, kihe vek tho a, hung kihemil kei pua. Ziak a chun tuni hi Maggi bawm 10 tawh, bedsheet tawh, bangma ta kha, steel kuang, methukna kuang ma, methukna kuang tawh, zia cheng choi ma men, cheng kha hung hawm ding ka hiu a. Maggi kha inkuan khat ah hilo in, mi khat ah pani ni in kihawm hitin un, steel kuang pen kha hileh inkuan khat ah pani ni i tiu ma. A tak pakhat khat ma, pakhat khat, inkuan khat ah pakhat khat in hawm hitin un, bedsheet le pakhat khat in hawm hitin un. A in tan loi phat u leh, kua hem khat a lawm a va piak ziang kha le du diak lo ma. Chan leh chan khawm vek ding, mithai chang khat i chan le, chang khat chiat ah i hawm ding, din deu te u nau kha le mi Zia hi, loi pate, nang, keima loi pate khan, a min list ka hung ko un lang. pen khai leh, inkuan tam deute chu tam chang deu in, tawm deute chu tawm deu hung chang kha ding ahi a ma. Steel kuang pen tawh bedsheet pen ahileh chu inkuan khat a khat dingin hisa ti tin. Hiti chun a. Number 4. Mi pali, mi pathum. Number 5. Number 6. Lamzam. Kipak a um a, zia gual ah i gam buaina ziak ah Haupi Block YVA te'n a thei kham kham in chapangte haw nêk leh châk hita hen lang, chuleh linte nêk ding an chang lam hita leh le, thil poimaw dang dangte haw, zia gual leh tawm ngaisua leh hung panpinate haw hi keu Buallian a um, hung gâljamte haw zosia sik in ka kipâkna keima'n kipâkna ka nei hi. Tua thei dingin Pathian in eimau ei pui ding ta hen. Kipak e. Tu hi Buallian a pat ah S Bualkot lam ah.